Confirm ט מען די נעכטיגע down move נאך די Fed rate hike, און just so זאל מיר זיין אביסל קלאר, די purpose פון די analysis איז, סאך מענטשן האבן different opinions אין די market ווי ס'גייט גיין אדער ווי ס'דארף bounce ן, און professionals גייען short די לעצטע יאר צייט שוין, די reason איז ווייל זיי זעען די market זאגט זיי אז ס'וויל נישט ארויפגיין. So basically דאס וואס די market זאגט אונז יעצט איז אז ס'וויל ווייטער אראפקומען, unless ס'דרייט זיך ארום די hourly, אין which case מיינט צו זאגן אז די daily bounce ט. ביז דערווייל זעען מיר אונז קלאר אז די market האלט נישט ביים bounce ן און ער reject moving averages פון longer term time frames. So לאמיר אנהייבן קודם מיט די weekly און זעהן וויאזוי ס'קוקט אויס. למעשה האבן מיר אונז געבראכן א קליינע weekly pivot, ס'איז געווען א קורצע pivot אזוי פון איין וואך, צוויי וואכן אראפגעקומען די נעקסטע וואך, ס'איז געבראכן, but יעצט קוקט עס אויס ווי מ' reject אויף SPY, זעט עס אויך אויס א rejection, די Qs וועלן באלד זענען אסאך ערגער. מ'האט שוין געבראכן די נעכטיגע די פאריגע weekly candle, און ס'האט עס אפילו איבערגענומען, ס'הייסט engulfing, ס'איז גרעסער פון ביידע זייטן, ס'איז זייער א bearish setup, און ס'איז reject דא די moving averages, so ס'ווענדט זיך וויאזוי ווי שטארק מ'קומט אראפ, ביזדערווייל קומט מען אראפ זייער שטארק, אויב מ'סלאוט אביסל, מ'הייבט אן צו grind ן דא, האט דא chances זיך צו tighten ען, האבן א EQ אויף די weekly, דאס איז לכאורה די best case פאר די bulls at this point, לאמיר זען די measurements ווי ווייט מ'איז אראפגעקומען דא, so מ'הייבט אן אריינצוקומען אין די territory וואס מ'האט ערשט יעצט אנגעהויבן צו פאלן, אויב קומט מען אריין נאך טיפער איז א EQ זייער likely. לאמיר זען די daily chart, די daily chart קוקט נישט אויס, ס'קוקט נישט אויס ווי healthy consolidation, און דא איז געווען healthy consolidation, ס'איז גענומען דריי טעג, עס איז געווען א קליינע move. דאס זעט נישט אויס ווי healthy consolidation, זענען שוין אונטער די moving averages, so ביזדערווייל קוקט עס נישט אויס ווי די market האלט ביים פארן, so ווען איינער גייט long דא איז עס סתם אזוי אן אן א חשבון פון וואס די market וויל יעצט טון, ס'איז just א חשבון פון וואס מ'האלט אז ס'דארף ווען טון. די hourly chart קען מען קלאר זען אז ס'האט געבראכן אראפגעבראכן פון די פון די channel אדער rising wedge, עס איז אויף א קלארע hourly downtrend, ס'האמיר דא א hourly pivot פון pre market וואס איך וואלט דאס נאר גענוצט פאר short term momentum but עכט איז די נעכטיגע high די hourly pivot איז all the way up. אונז זעמיר down אויף די hourly, אויף די daily זעמיר אונז אין א megaphone pattern וויבאלד מ'האט געבראכן די high מיט די low און מ'דארף confirm ען א daily downtrend. ביזדערווייל זענען אונז נאכנישט down, און די weekly איז אויך אין א megaphone וואלט זיך געטון די same thing. יעצט לאמיר זעהן די futures, דא איז דא אביסל מער clarity, מ'קען זעהן דא די קלארע pivot אויף די daily וואס איז געווארן געבראכן, ס'איז געווען א pivot דא, א pivot low, און א pivot high, און נאכדעם האט עס געבראכן. דאס איז א megaphone pattern, ס'איז זייער typical אין די market, מ'האלט אין איין זעהן megaphone patterns, דאס דארף איך שוין נישט האבן, לאמיר דאס delete ן. So אונז, איך לייג אריין די אלע lines just צו קענען האלטן חשבון ווען ס'טשעינדזשט זיך מיין analysis, ווייל די זאך איז א איז אזא constant changing, די market האלט זיך אין איין change ן, יעצט איז עס אזוי, מארגן קען זיין אנדערש, אבער וואס גייט מיך זאגן אז ס'איז אנדערש, איז דא די אלע lines וואס ס'גייט מיר זאגן אז ס'איז אז ס'איז גאר שוין אנדערש פון וואס איך האב anticipate פון וואס איז געווען ביז יעצט. So. די weekly אויף זעט אויס similar, די daily זעט מען קלאר די pivot, און די hourly, לאמיר זיצן מיט די four hour, קען מען יא זען קלאר דא א four hour קליינע pivot פון די pre market session. און אויף SPY איז עס אויך דא, but דארט איז עס זייער איז נישט אזוי קלאר. לאמיר גיין צו די Qs, די Qs one hour. זייער אסאך pressure צו די downside, עס איז כמעט אונטן ביי די weekly support, ווען מ'גייט צו די daily זעט קלאר אז עס איז אין א daily downtrend, און די weekly reject די moving average איז אסאך מער bearish, און עס איז זייער נישט גוטע נייעס פאר די market. יעצט איך האב געזען נאך א זאך וואס איז נאכנישט ready עכט צו צו עס נוצן, but די monthly chart. אויב ס'מאכט זיך צו די monthly down און דאס איז געפליפט איז דאס א זאך וואס איז שוין זייער לאנג נישט געוועזן, און לאמיר צוריק גיין דא, די לעצטע מאל ס'איז געוועזן אין 2008 און ס'איז טאקע געוועזן די last push down but ס'נאך אלץ זייער ס'איז געוועזן זייער א bearish setup. פון אנהייב at least ווען ס'האט גע flip ט. עס האט נאך גענומען לאנג ביז ס'האט זיך ארומגעדרייט, מ'קען זען דא פון ס'איז גע flip ט ביז ס'האט זיך אנגעפאנגען ארומצודרייען האט עס גענומען פון אקטאבער ביז מארטש, so still a lot of time. יעצט אויף די SPY זעה איך דאס נאכנישט, but again די cues איז אביסל weaker. איז just another thing ארויסצוקוקן אויף. So לאמיר גיין צו XLF, XLF איז אביסל שטערקער, און XLF daily technically איז נאך אלץ up, און ס'קען נאך אפילו פון דא bounce ן און מאכן א higher high, but מיט די market environment וואלט איך עס obviously נישט expected, but טאמער דאס איז די case איז עס מעגליך אז SPY זאל אנהאלטן די lows אויף די weekly, אפילו די Qs קען ברעכן די lows קען XLF נאך אנהאלטן. So אונז גיימיר watch ן די אלע סעקטארס צו זעהן וואס די most likelihood פאר SPY איז. But definitely אויב פארלירט ער דא די moving averages הייבט עס אן צו זיין א setup פאר א lower high, נישט קיין head and shoulders ווייל עס איז נישט דא דא קיין shoulder but at least א lower high וועט זיין most likely. Hourly איז down. Actually די hourly איז אין א megaphone. Hourly איז אין א megaphone pattern, די daily איז up, און די weekly איז אין א megaphone. דארף האבן א קלארע lower high און lower low צו קענען זאגן אז די hourly איז down. לאמיר גיין צו BTC, BTC האלט זיך sideways for some interesting reason, but אונז זעמיר דא אין א EQ so ס'מאכט sense אז ס'דא basically ביידע זייטן קענען זיך נאכנישט פאראייניגן וועלכע וועג ס'גייט, די shorts אדער די longs, ווילאנג ס'איז אין די EQ גייט עס נישט אין ערגעץ, און ס'קען זיך נאך דא דרייען און פרייען פאר א while. So לאמיר זעהן די high איז 2176 די low איז 20,000. די daily קוק איך אויף די 2 day ווייל ס'איז אביסל אומקלאר, so איך קוק אויף די 2 day, פאר דעם נוץ איך דאס נישט אלס א pivot, איך נוץ די pivot all the way down, דאס איז א hourly pivot, דאס איז די hourly EQ, once ס'ברעכט דאס קען עס נאך אלץ מאכן א daily higher low אין מיין opinion. און די weekly איז נאך אלץ אויך אין א EQ, so די behavior איז נארמאל אז ס'זאל ברעכן pivots און נאכדעם גיין אויף אלע וועגן ווילאנג ס'איז אין די EQ. דא דא א נייע daily resistance level, און hourly ווארט מיר אונז אויף די break פון either up or down. איך האף אז דאס איז קלאר, און מ'וועט שוין אריינקומען נעקסטע מאל מיט נאך updates, any questions is appreciated. הצלחה.